سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: maka muamalah olehmu akan manusia dengan tawadhu' di atas kadar martabat mereka itu kerana Allah, seperti engkau ajarkan dengan kadar akal mereka itu kerana memelihara rahsia Allah. Dan peliharakan olehmu akan hati manusia dengan niat ibadah kepada Allah. Maka jadi engkau diperkenan oleh Allah dan manusia. Maka tiap-tiap ketika sebut olehmu akan Allah dan buang olehmu takabur dan ajaib daripada Baitullah, yakni pada hati kamu, supaya jadi engkau daripada rijalullah dan merendahkan dirimu bagi Allah, nescaya dapat engkau padanya akan sampai kepada Allah. Kemudian fasal pada menyatakan fakir hakiki kepada Allah. Hai saudaraku, sucikanlah olehmu akan hatimu bagi Allah daripada mensertakan amanah Allah, dan hiasi olehmu akan Dia dengan fakir hakiki kepada Allah, dan buang olehmu akan dakwah, kerana sekalian barang yang di dalam 7 petala langit dan 7 petala bumi itu milik bagi Allah. Adapun barang yang ada pada engkau daripada segala hamba sahaya dan harta dan anak dan jasad dan roh dan sekalian hawas dan kuat, maka sekaliannya itu Allah beri pinjamkan di kau jua. Maka janganlah engkau bangsakan sekaliannya itu bagi engkau, dan jangan dakwakan dia kerana sekaliannya amanah Allah. Padahal engkau menanggungkan dia sekaliannya amanah Allah yang berat, serta kamu dakwakan dia dan menaruh kasih sayangkan dia di dalam hatimu. Maka merasai engkau akan kesusahan dan kesakitan, dan membimbangkan dengan dia daripada berhadap kepada Allah yang ditutupkan atas kamu tiap-tiap ketika. Maka jika engkau serahkan segala amanah ini kepada empunyanya dahulu daripada sampai ketika ambilnya, nescaya senanglah kamu daripada berat menanggung dia dan daripada duka cita dunia.
dan jadi engkau suci hati serta Allah, dan putuslah engkau daripada segala was-was dan kerunsingannya, dan lepas daripada segala percubaan dan fitnah dunia dan segala geluh gesah yang terjadi daripada menanggung akan amanah Allah. Maka hendaklah kamu banyakkan fikir akan perkataan, dan pada tiap-tiap ketika kamu sebut akan Tuhanmu dan kembali kepadanya, supaya jadi engkau daripada ahlillah, dan sucilah hatimu kepada milik Allah, dan mabuklah kamu di dalam Ka'batullah dengan arak berjinak-jinak dengan Allah. Kemudian kata musannif fasal pada menyatakan fana di dalam baqa dengan Allah. Okey, kita sambung lagi daripada kitab Jala'ul Qulub bi Zikrillah pada bicara tasawuf falsafi, ya. Tasawuf falsafi, dan kita sedang berada di fasal menghinakan diri bagi kebesaran Allah. Ya, kita sedang berbincang bagaimana kita sepatutnya, bagaimana kita sewajarnya sebagai hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana perasaan kita, bagaimana hati kita, bagaimana rohaniah kita dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan dan kita sebagai hamba. Di sana membezakan hak Allah Subhanahu wa taala secara langsung dan hak kita sebagai hamba secara langsung. Itu adalah hal penting, ya. Termasuk di dalam hal penting supaya apa? Supaya kita tidak sombong dengan Allah Subhanahu wa taala. Apalagi sifat sombong itu sifatnya sang iblis, dan puncanya kepada Allah Subhanahu wa taala melaknat iblis. Ya, Allah Subhanahu wa taala melaknat iblis menjadi kafir bahkan. Ya. Melaknat sang iblis sehingga dia kafir, dia menjadi kafir selama-lamanya. Jadi sombong justru untuk menghilangkan rasa perasaan sombong di dalam hati kita terhadap Allah Subhanahu wa taala, khususnya terhadap agama Allah amnya, ya kan? Nah, kita perlu menghina diri. Nah, adapun menghina diri seperti yang telah kita bincangkan, ini hanya berkaitan dengan Allah, bukan berkaitan dengan makhluk. Adapun menghina diri berkaitan dengan makhluk, haram hukumnya. Jadi, kalau sudah begitu, macam mana kita berhadapan dengan sesama makhluk? Maka berhadapan dengan sesama makhluk bukan menghina diri. Berhadapan dengan sesama makhluk cuma tawadhu'. Dan ada bezanya di antara menghina diri dengan merendah diri. Ya, dua hal yang sangat berbeza. Okey, adapun tentang menghinakan diri kita, itu hanya dengan Allah Subhanahu wa taala, dan tersimpan di dalam rohaniah kita, tersimpan di dalam hati kita, tersimpan di dalam perasaan kita, ya, bukan terzahir pada pandangan sesama makhluk. Okey, nah sekurang-kurangnya benda itu maklumat itu sudah pun kita bincangkan panjang lebar dan menjadi ilmu kepada kita dalam perjalanan kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Malam ni kita sambung lagi kata musannif rahimahullah taala pada fasal yang sama. Katanya, maka muamalah olehmu akan manusia. Muamalah ai pergaulan. Ya, bergaul bukan pergaulnya. Maka muamalah olehmu, maka bergaul olehmu. Muamalah ai bergaul, bercampur, bersosialisasi. Nah, itu bahasanya akademik, bahasanya sekarang.
maka muamalah ai bergaul bercampur olehmu akan manusia dengan tawadhu'. Nah, seperti mana kita sebutkan tadi, bukan menghina diri, ya. Jadi haram hukumnya kita menghina-hina diri kita di hadapan sesama manusia. Bahkan bukan di hadapan sesama manusia saja, bahkan sesama makhluk pun haram kita menghinakan diri kita. Nah, jadi tentang menghina diri itu hanya khusus bagi Allah, ya, hanya khusus dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa contoh menghina diri yang telah kita bincangkan? Antaranya mengaku dosa, mengaku salah, mengaku silap, mengaku lemah, ya, dan sebagainya. Nah, itu. Okey. Jadi jelasnya musannif mengatakan bergaullah kita dengan manusia ataupun makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala dengan tawadhu'. Nah, artinya dengan rendah diri. Tawadhu' bahasa Arab, ya, bahasa Melayunya disebut rendah diri. Jadi kita bergaul dengan sesama makhluk, ya, dengan perasaan rendah diri. Nah, ini pun satu juga. Kalau menghina diri untuk menghapuskan sombong kita terhadap Allah. Karena sombong itu adalah satu penyakit yang besar yang boleh menyebabkan jadi kafir. Ya kan? Nah, adapun merendah diri itu satu sifat yang membebaskan kita dari sombong dengan sesama makhluk. Nah, begitu. Katanya di atas kadar martabat mereka itu. Di atas kadar martabat. Kadar ai sekadar, martabat ai kedudukan. Ya. Di atas kadar, kadar ai sekadar. Kita boleh gunakan istilah sekadar. Martabat ai kedudukan mereka itu. Nah, kalau kedudukannya ayah, maka tawadhu' kita kepada ayah sesuai dengan martabatnya. Betul kan? Kalau martabatnya itu guru kita, sesuai tawadhu' kita dengan martabatnya sebagai guru. Ya. Kalau martabatnya itu ibu kita, sesuai dengan kedudukannya sebagai ibu. Tawadhu' kita sesuai dengan kedudukannya sebagai ibu. Nah, begitulah dikiaskan kepada hal-hal yang lain. Jangan kita dengan ibu kita, dengan ayah kita, bukan main sombong lagi. Nah, itu artinya apa? Artinya kita tidak muamalah, kita tidak bergaul dengan tawadhu'. Dan ini berdosa. Ya. Nah, lebih-lebih lagi lah dengan ibu bapa kita, dengan guru kita. Nah, jadi katanya di atas kadar ai sekadar martabat ai kedudukan mereka itu kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi tawadhu'nya kita pun perlu diniatkan kerana Allah Subhanahu wa taala. Ya, bukan bukan saja-saja tawadhu', ya, tapi diniatkan kerana Allah Subhanahu wa taala. Nah, dengan demikian tawadhu' kita itu menjadi bahagian daripada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Nah, adapun tentang kadar martabat manusia, kadar martabat makhluk ini, secara fiqhnya maupun secara tasawufnya ada perbezaan, ya kan? Itu kita kena rujuk di dalam, kita kena belajar di dalam fiqhnya, dan kita perlu belajar di dalam adab, dalam tasawufnya. Nah, nanti kita akan faham adab, kenapa kita perlu beradab dengan guru, kenapa kita perlu beradab dengan Rasul, kita perlu beradab dengan Allah Subhanahu wa taala, ya kan? Untuk pelajar-pelajar yang dah lama, Walid sudah menjelaskan rentetan. Ya, contohnya kenapa kita perlu beradab dengan ibu bapa? Karena dengan sebab ibu bapa itulah adanya kita. Betul kan? Adanya kita, adanya kehidupan kita. Bahkan daripada kecil sampai ke besar. Jadi kita dipelihara, dijaga oleh ibu bapa. Jadi di situ tuntutan beradab dengan ibu bapa. Ada tuntutan beradab dengan guru. Kenapa? Karena guru itu menjadi wasilahnya kita mendapat pengetahuan, mendapat ilmu. Ya kan? Khususnya ilmu-ilmu berkaitan kerohanian, berkaitan agama amnya.
ya. Ilmu berkaitan dengan agama. Dan kerana guru itulah kita tahu Allah, kita kenal Allah, kita kenal agama, kita kenal diri kita. Tidak mungkin kita boleh kenal Allah macam itu saja. Tidak mungkin kita boleh kenal agama macam itu saja. Tidak mungkin kita boleh kenal diri kita macam itu saja tanpa kita berdepan dengan seorang guru. Ya kan? Nah, kerana itu artinya guru menjadi wasilah untuk kita sampai kepada ilmu. Sedangkan ilmu itu adalah wasilah untuk kita sampai kepada agama, sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu satu sisi pandang. Sisi pandang lain, kita perlu beradab kepada agama. Kenapa? Kerana agama itulah wasilah yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu adalah bahagian daripada pemikiran yang wajar ada kepada kita, yang sepatutnya ada kepada kita. Ya kan? Beradab dengan guru, beradab dengan agama, beradab dengan Allah SWT, beradab dengan ibu bapa, beradab dengan sesama makhluk. Ya, jangan kita main hentam saja. Ya, kerana agama kita, agama Islam sesungguhnya penuh dengan adab dan peradaban. Itu penting. Itu sangat penting ya. Bahkan dikatakan kalau kita tidak beradab dengan ibu bapa, kita berdosa sepanjang hayat kita. Kita tidak beradab dengan agama, kita berdosa sepanjang hayat kita. Kita tidak beradab dengan guru, kita jahil sepanjang hayat kita. Nah, itulah di antaranya. Ya. Jadi ambil kira soal itu. Okey, jadi Walid cakap tentang itu adalah berkaitan dengan muamalah. Sesungguhnya muamalah ini ada banyak perkara, ada banyak hal. Muamalah artinya sosialisasi, artinya bergaul di antara manusia dengan manusia. Nah, nanti sampai satu peringkat lagi mungkin saja kita bergaul dengan makhluk-makhluk yang lain. Nah, bergaul dengan tawadhu', bergaul dengan rendah diri. Mungkin timbul persoalan, macam mana mau bergaul rendah diri dengan kambing? Macam mana mau bergaul dan rendah diri dengan lembu? Dengan apa? Mungkin timbul persoalan. Nah, jawabnya tadi sudah, atas kadar martabat mereka. Jadi kalau martabatnya kambing, atas kadar martabat kambing lah. Martabatnya lembu, atas kadar martabat lembu lah. Jangan kau pergi pegang dia, kau peluk dia, kau cium-cium dia. Nah, itu melepasi martabat sudah. Ya kan? Jadi patut badan saja. Gitu. Okey, jadi semuanya itu dilakukan kerana Allah. Masya Allah, tabarakallah. Jadi kerana Allah ini bukan saja dalam hal-hal yang kerohanian seperti tawaduk dan sebagainya. Bahkan seluruh hal yang membabitkan rohaniah dan jasmaniah kita. Ya, semuanya perlu difokuskan, perlu ditawajuhkan, ya, perlu dikeranakan dengan kerana Allah Subhanahu wa taala supaya ianya menjadi bahagian daripada ibadah kita. Masak pun kerana Allah, begitu. Kan? Apa sajalah, semuanya kerana Allah, termasuk makan, minum, tidur, belajar dan sebagainya. Dan ianya akan menjadi ibadah. Bahkan dikatakan kerana Allah itu termasuk di dalam niat, dalam ilmu fiqahnya, betul kan? Ya, termasuk di dalam hal niat. Nah, niat kerana Allah itu penting. Supaya kita tidak tersasar dan tidak terlepas daripada sosialisasi kita ataupun muamalah kita itu menjadi ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Okey? Kemudian katanya seperti engkau ajarkan, seperti ini contoh ya. Contoh sekadar martabat mereka. Seperti engkau ajarkan dengan kadar akal mereka itu, ya, seperti engkau ajarkan, seperti seorang guru mengajarkan seorang murid sesuai dengan kadar akal. Ya kan? Yang menjadi murid itu belum tentu akalnya boleh menanggap apa yang diajar oleh guru. Nah, sang guru perlu mengajar sesuai dengan akal muridnya. Begitu. Faham kan? Nah, walaupun tidak boleh guna istilah ini pun mamamu komplain juga.
istilah yang Walid guna ni terlalu tinggi, terlalu tinggi, terlalu tinggi. Katanya, yalah, Walid berada di posisi kajian kitab, ya. Walid perlu menggunakan istilah-istilah yang klasik, terkini, semua kena guna. Nah, untuk pelajar-pelajar baru macam Beda, macam Liza, macam Maria, Mariana, Mariani, Maria apa semua ini, mana nak faham? Tak boleh faham kan? Nah, Walid tahu itu, memang tak boleh faham. Semalam pun Walid cakap, ya, kamu akan boleh faham setelah kamu memahami dasar. Semalam Walid cakap, betul. Dan setelah memahami dasar, kamu akan difahamkan dengan daras. Nah, setelah selesai daras, baru kamu orang boleh faham apa yang Walid sedang cakap. Sebab apa yang Walid cakap ini sudah berada di satu posisi yang tinggi, ya. Dan kamu akan sampai di posisi itu setelah selesai struktur ataupun susunan-susunan yang kita sebutkan tadi, dasar, daras, ya. Nah, jadi kelihatannya canggung, ya. Walid bercakap di sini kamu tidak faham apa yang Walid cakap, canggung saja, betul? Kerana apa? Kerana kamu datang dengan kebodohan, bukan datang dengan kecerdikan. Boleh cakap macam itu. Ya. Karena kamu datang di sini dalam keadaan tidak tahu. Tahu itu sendiri pun ada tahapnya, tahu tak? Tahu ataupun pengetahuan itu pun ada tahapnya. Langsung, tidak langsung, ada orang di peringkat sekolah rendah, ada orang peringkat sekolah menengah, ada orang di peringkat universiti. Betul? Nah, di situ membezakan tahap pengetahuan. Mana mungkin peringkat sekolah rendah boleh masuk universiti. Betul? Mana mungkin peringkat universiti dia kena duduk macam budak sekolah rendah. Mana mungkin. Betul? Nah, di situ adalah gambaran tahap pemikiran, tahap akal. Ya. Nah, justru kamu yang datang di sini, kalau sudah ada pengetahuan, alhamdulillah, berarti mengembangkan pengetahuan. Tapi kalau tidak ada pengetahuan, berarti perlu mengikuti tahap demi tahap. Ya. Nah, begitu. Jelas ya? Nah, tidak boleh mau tanggap apa yang sedang Walid cakap ini. Tidak boleh. Tetapi kamu perlu ikuti. Kenapa? Sekurang-kurangnya kamu mendengar. Ya, mendengar tentang ini, tentang ini, tentang ini, tentang ini. Nah, nanti ketika kamu selesai dasar, kamu ke daras, guru bercakap saja kamu sudah faham. Ya, guru bercakap saja kamu sudah boleh tanggap apa dan apa. Begitu. Faham tak? Nah, kau kira kamu ni beruntung lah. Sangat beruntung. Sebab Walid belajar berapa tahun? 14 tahun. Sampai sekarang pun belum habis belajar lagi. Berapa tahun? 14, mungkin 20 tahun Walid belajar. Ilmu dalam 20 tahun itu Walid kompres. Kompres apa ya? Padatkan. Walid belajar 20 tahun, Walid padatkan 20 tahun punya pengajian, ajar kepada kamu dalam tempoh 4 tahun. Faham tak? Nah. Jadi kalau otak itu memang mangot, memang payahlah. Macam itu. Tetapi, walaupun payah, tetapi boleh saja kalau kita ikut dia punya kaedah, dia punya cara bagi betul, insyaAllah. InsyaAllah boleh ikut. Begitu. Faham kan? Jangan asyik-asyik nak lari, asyik-asyik. Orang kalau kita tahu kita bodoh, kita tahu kita tidak pandai, kita perlu cari orang yang tahu untuk belajar. Itu dipanggil cerdik, betul? Yang menjadi masalah kita sekarang ni, tahu dia tidak tahu, tahu dia bodoh, tahu dia tidak pandai, dia lari daripada orang cerdik. Ini dipanggil apa? Dipanggil apa? Nah, itu dipanggil bodoh. Jalan ya. Mau buat macam mana? Ingat itu. Okey. Jadi balik kepada kaedah musannifnya, perkataan musannif, seperti engkau ajarkan, seperti kita mengajar, ya. Dengan kadar akal mereka, sesuai dengan kadar tahap akal mereka.
Macam Walid mengajar kamu orang jugalah. Ini pun Walid tidak menggunakan istilah-istilah yang terlalu akademik. Walid cuba sesuaikan, di sana ada darasnya, di sana ada kajian kitabnya, sesuai dengan kamu saja. Kalau Walid menggunakan istilah-istilah akademik, istilah-istilah terkini, nah mungkin saja kamu orang pun blur begitu saja. Kan? Faham kali nak? Walid bukan guna semua istilah-istilah. Saja kadang-kadang sengaja Walid masukkan istilah-istilah supaya kamu orang terbiasa dengan istilah-istilah itu. Nah itu saja. Kan? Walid pun mau keluar daripada istilah-istilah klasik. Ya, kerana tidak semua orang faham dan tidak semua orang boleh menerima istilah-istilah klasik. Betul? Nah itu saja. Jadi ikut saja, ya, ikut saja, dengar saja, insya-Allah. Ya. Sampai masanya kamu terus faham saja apa yang kita sedang cakap. Okey. Jadi balik seperti engkau ajarkan ay mengajar dengan kadar akal mereka. Siapa mereka? Muridlah, orang yang belajarlah. Ya. Jadi orang yang belajar itu pun sang guru perlu mengukur akal. Jadi alhamdulillah kita pun ada peperiksaan. Kecuali 2 orang saja belum hantar lagi. Masa yang dibagilah lebih banyak hari. Kamu jawab apa? Kau orang fikir Walid tidak ingatkah? Walid tahu saja. Walid kasih masa 3 hari. Nah, kemudian Walid hilang 1. Lebih 1 hari. Lebih 2 hari. Lebih 3 hari. Lebih 4 hari. Nah, jangan main ya. Sebab itu akan menentukan kamu orang layak atau tidak layak untuk diijazahkan dengan ijazah ammah. Penentuannya ada di sana. Antaranya. Ya. Nah, kalau layak, maka kita akan mengijazahkan dengan ijazah ammah dengan seluruh sanad-sanadnya. Begitu. Nah, jika tidak layak, kau akan buat sampai kau layak. Nah, ambil masalah. Ketika itu mau menikah pun tergantunglah. Begitu. Okey? Terus, seperti engkau ajarkan, ay mengajarkan. Mengajarkan siapa? Mengajarkan sudah tentu namanya murid, pelajar. Dengan kadar akal mereka. Yalah. Jadi kita pun kalau mengajar orang pun sesuai dengan kadar akal. Nah, kecuali kita mempunyai kaedah-kaedah yang wajar. Ya. Nah itu. Kerana memeliharakan rahsia Allah, kenapa kita mengajar sesuatu kepada murid, kepada sang murid sesuai dengan kadar akal mereka? Ya kan? Tentang akal ini bukan kerana kamu muda, bukan kerana kamu masih umur belasan tahun, bukan. Akal ini tidak kira tua atau muda. Ada orang tua yang akalnya sangat rendah. Ada orang muda yang akalnya sangat tinggi. Nah itu. Jadi perbezaannya bukan umur. Perbezaannya adalah tentang tahap akal ataupun tahap pemikiran. Sebab itu Walid selalu sebut, ya. Jadilah kita orang yang jasmaniah kita baru 20 tahun ke bawah, tapi rohaniah kita sudah jauh ke depan. Nah, selalu Walid cakap itu, betul? Ya. Jadilah kita orang yang jasmaniah kita masih muda, tapi rohaniah kita sudah jauh ke depan. Faham ya? Contoh, Ummu Azrin 20 tahun. Tapi rohaniah Azrin 35 tahun. Kenapa jadi begitu? Kerana rohaniah ini wujud. Rohaniah itu wujud sebelum wujudnya kita. Nah itu. Nah, jadi untuk kita berada di keadaan-keadaan itu, maka ilmulah. Maka ilmulah yang akan mendewasakan rohaniah kita. Ilmulah akan jadikan rohaniah kita tua. Pemikiran kita, perasaan kita. Ya kan? Nah itu. Okey. Jadi kenapa perlu begitu? Kerana memelihara rahsia Allah, kata musannif. Nah ini falsafi. Kerana memelihara ay menjaga rahsia Allah. Maksudnya mudah saja. Supaya orang-orang yang rendah akalnya tidak salah faham terhadap Allah, terhadap agama, ya,
terhadap apa-apa saja yang berkaitan dengan hak Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya, ya. Kerana memelihara, kerana ai supaya, itu lebih tepat. Supaya memeliharakan rahsia Allah. Disebut rahsia Allah, nah itu lebih kepada hak Allah Subhanahu wa taala. Supaya hak Allah Subhanahu wa taala itu terpelihara, terjaga, ya kan? Ketika berdepan dengan orang-orang yang akalnya rendah, ketika berdepan dengan para murid yang akalnya rendah, tetap saja hak Allah itu terpelihara, tetap saja hak Allah SWT itu terjaga. Nah, itu maksudnya. Paham ya? Nah. Jadi kita tak mau apa? Kita tak mau apa? Kita tak mau bila tak faham hak Allah, ya, kita akan bercakap sesuatu yang tidak wajar bagi Allah Subhanahu wa taala. Ya, Allah menegaskan dalam Al-Quran, wala ta'fuma laisa laka bihi minal ilmi. Jangan kamu mengucapkan, bertutur, bercakap sesuatu yang kamu tidak ada ilmu. Nah, kenapa? Kerana ditakuti kita melemahkan hak-hak Allah yang maha sempurna. Ya kan? Nah, contoh, kita bercakap tentang apa? Kita bercakap tentang aurat misalnya. Kenapa perlu tutup-tutup? Kenapa perlu bertudung? Berapa? Kenapa? Kan? Kita bercakap dalam keadaan kita tidak tahu. Nah, ketika itu, kita belajar dalam usuluddin, ya. Ketika itu, kita melemahkan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Sama ada langsung maupun tidak langsung, kita melemahkan ilmu Allah. Allah yang menjadikan hukum itu. Allah yang menjadikan peraturan itu. Nah, tiba-tiba kita mengkritiknya. Kita mempertikaikannya. Artinya apa? Artinya kita mempertikaikan ilmu Allah SWT yang maha sempurna. Siapa yang akan melakukan itu? Orang-orang yang akalnya rendah. Itu. Ya. Jadi sebab itu kita perlu ketika kita mengajarkan, menyampaikan ilmu kepada sang murid yang akal mereka itu rendah, maka pertuturan kita pun perlu direndahkan. Ya. Supaya terpelihara, terjagalah rahsia hak Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah, tabarakallah. Walid pernah mengajar juga, tahukah? Pernah mengajar, ada pelajar yang dia bangun mempertikaikan. Dipertikai itu, dipertikai ini, dipertikai macam-macam lah, banyak hal lah dipertikaikan. Nah, jadi Walid tidak menjawab kepada dia langsung. Walid cakap dengan dia, persoalan kau ini terlalu banyak, kan? Terlalu kronik, ya, terlalu halus untuk dibincangkan. Jadi nanti bincang di bilik saya saja. Nah, dia datang seorang, Walid jelaskan kepada dia. Baru dia nampak, oh begitu, oh begitu. Nah, jadi maksud Walid apa? Maksud Walid ada orang yang rendah akalnya pada ketika itu, dan dia akan mengkritik, ya, hak-hak Allah SWT yang sangat tidak wajar untuk kita kritik. Betul kan? Nah, itu. Mau kritik apa? Allah bagi kita ilmu sikit saja, kita mau kritik Allah Subhanahu wa taala. Allah Maha berilmu. Ya kan? Itu antara kaitannya. Okey, boleh fahamkah rantau? Boleh faham Lina, ya? Okey. Kena faham kasih betul. Kamu orang punya praktikalnya adalah menyampaikan kepada orang lain. Dan Walid sentiasa menilai. Nanti ada jadualnya, kamu orang akan ikut jadualnya. 1 minggu berapa kali kamu bentangkan. Berapa kali kamu bentangkan. Nah, nanti ada persoalan lagi. Kau bentangkan apa? Nah, Walid mau tahu semua itu. Kamu orang akan buat dia punya ringkasan dan sebagainya. Ini antara tugasan-tugasannya orang-orang di fasa kedua. Walaupun 2 orang. Tapi Walid akan pastikan kamu orang layak untuk menjadi seorang guru. Nah, itu caranya. Tahu tak? Okey. Dan katanya, dan peliharakan olehmu akan hati manusia. Dan peliharakan jaga. Dan peliharakan jaga olehmu akan hati manusia. Nah, hati manusia bukan manusia saja, hati makhluk secara umum, ya, secara lebih luas kita sebut makhluk. Kita pun kena jaga juga hati makhluk. Sesama makhluk.
apalagi manusia. Ini tentang jaga hati dalam hal ibadah kepada Allah ya. Bukan jaga hati dalam hal cinta, dalam hal bukan. Itu kaitannya tepi-tepi saja. Ini dalam hal menjaga hati sesama makhluk dalam hal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi maka kata musannif, dan peliharakan ai jaga olehmu akan hati manusia dengan niat ibadah kepada Allah, dengan niat ibadat kepada Allah. Nah, menjaga hati manusia berarti orang lain pun dengan niat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, nanti timbul persoalan, apakah kita perlu menjaga hati mereka sedangkan mereka tidak menjaga hati kita misalnya. Nah, ini persoalan-persoalan sampingan. Kan? Yang kalau kita memahami daripada dasar yang kita bincangkan secara falsafi, Allah yang menggerakkan mereka untuk apapun terhadap kita, ya. Kerana makhluk Allah Subhanahu wa taala semuanya alat bagi Allah. Ketika Allah mau menguji kita, maka Allah mendatangkan mereka, perkataankah, perbuatankah yang menyakitkan kita. Betul kan? Padahal mereka bukan ada kuasa. Bukan ada kuasa. Kuasa mutlak milik Allah SWT. Betul kan? Nah, itu kita bincang sudah secara ilmu. Lalu mereka pun datang menyakitkan kita dengan perkataan lah, dengan apa. Yang pada hakikatnya Allah menggerakkan mereka untuk mendatangkan sesuatu yang menyakitkan kita untuk menguji kita. Faham tak? Nah, begitulah dikiaskan dalam hal-hal lain. Faham tak? Adnan dikecewakan oleh seorang awek. Namanya apa namanya? Aku tidak tahu namanya. Novi namanya. Ala-ala Indon sikit dia. Novi. Yang sebenarnya bukan Novi mau mengecewakanmu. Tapi Allah mengubah hati Novi. Ya kan? Supaya mengecewakan. Nah, Novi sendiri pun diuji oleh Allah dan kau pun diuji oleh Allah. Fahamkah begitu? Nah, siapa yang boleh menggerakkan hati manusia, merubah hati manusia, membolak-balikkan hati manusia? Melainkan Allah Subhanahu wa taala, betul? Fahaman itu penting. Jelas ya? Karena Allah Subhanahu wa taala yang Maha berkuasa. Makhluk ini cuma menerima saja. Betul kan? Jelas. Okey. Jadi katanya peliharakan olehmu akan hati manusia dengan niat ibadah kepada Allah. Ini tentang kita. Kita perlu menjaga hati manusia secara khusus ya, secara umum adalah makhluk dengan niat ibadah kepada Allah SWT. Jadi maksudnya jelas di sana. Belajarlah untuk menjaga hati orang lain. Seolahnya begitu. Belajarlah menjaga hati sesama makhluk. Ya. Supaya tidak timbul mementingkan diri. Ya. Supaya tidak timbul mementingkan diri sendiri. Ada bahasa para ulama menyebutnya, supaya kita dapat melayani makhluk Allah Subhanahu wa taala seperti Allah melayani kita. Ada ulama menggunakan istilah itu. Ya, Imam Tushairi rahimahullah ta'ala menggunakan istilah itu. Ibnu Arabi dalam Futuhat Makkiyah, boleh pernah baca, menggunakan istilah itu. Abdul Karim Al-Jili, Maulana Syekh Abdul Karim Al-Jili. Boleh dikatakan kebanyakan para ulama, para awliya Allah SWT menggunakan istilah itu. Ya. Jadi kita kita menjaga daripada menjaga daripada menyakiti makhluk ataupun manusia khususnya, ya, istilahnya disebut melayani manusia, melayani makhluk seperti Allah melayan kita. Faham ya? Nah, begitu baik Allah SWT melayan kita, betul kan? Ya. Begitu baik Allah Subhanahu wa taala melayan kita. Kadang-kadang Allah uji sikit sakit perut, senggugut. Nah, itu saja kan. Allah uji sikit. Nah, bagaimana kita kemudiannya melayan sesama makhluk? Ya. Boleh faham tak?
Allah melayan kita baik kan? Di mana tidak baik Allah melayanmu? Kau cerita. Nah, Walid pun pikir sebenarnya. Walid pun seorang pemikir. Tahu. Cari-cari saja. Di mana yang tidak baik Allah SWT. Nah, Walid tidak pernah berjumpa. Dan lebih tepat untuk kita katakan, tidak ada yang tidak baik Allah SWT melayan kita. Kalaupun ada itu bukan tidak baik, bahkan Allah mau membaikkanmu. Betul kan? Allah mau membaikkan kita. Walid putus cinta 2 kali, tahukah? Nah, aku cerita saja, malu apa? Nah, sampai satu ketika, Masya Allah, itu cara Allah SWT mau membaikkan kita. Jadi kita pun terselamat daripada itu, terselamat daripada ini, tidak jadi begitu, tidak jadi begini. Yang sesuatu kita mungkin tidak tahu. Betul? Begitulah. Ada orang menipu kita. Nah, pun sebenarnya Allah mau membaikkan kita. Kalau tidak dijadikan begitu, nah mungkin akan ada sesuatu yang lebih buruk daripada itu yang kita tidak tahu. Nah, begitulah seadanya. Ya. Kenapa dan mengapa kita perlu memelihara atau menjaga hati manusia, ya, dalam konteks pergaulan yang kita sebutkan tadi. Dan niatnya adalah ibadah kepada Allah, bukan kepentingan diri. Ya. Tadi boleh sebutnya. Ini membebaskan kita daripada sikap mementingkan diri. Nah, sememangnya ada manusia dia akan pentingkan diri sendiri. Ya. Sedangkan Allah SWT mengajarkan kepada kita langsung, tidak langsung, jangan pentingkan diri sendiri. Pentingkanlah sesama manusia, sesama makhluk khususnya. Betul? Nah, kalau tidak kerana itu, mana mungkin datangnya ayat apa tentang infak, tentang nafkah, tentang infak dan sebagainya, ya, tentang bergaul baik dan sebagainya, tentang silaturahim dan sebagainya. Nah, ada banyak ayat-ayat tentang silaturahim, ada banyak ayat-ayat Allah tentang bergaul baik, ada banyak ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala tentang berakhlak, beradab sesama makhluk dan sebagainya. Jadi semuanya itu berlaku sekiranya tidak ada sikap mementingkan diri. Kan? Nah, artinya apa? Artinya kezaliman yang berlaku, penindasan yang berlaku dengan berbagai-bagai bentuk, semuanya berpunca daripada pentingkan diri sendiri. Betul? Jadi pemimpin pentingkan diri sendiri. Rakyat mau jadi apa, dia biar saja. Itulah. Ya kan? Jadi suami kalau dia pentingkan diri sendiri, isteri dan anak mau jadi apa, dia biar saja. Mana mungkin begitu? Faham kan? Nah, tidak boleh. Jadi isteri pun dia tidak boleh penting diri sendiri. Suami mau jadi apa, anak mau jadi apa, dia biar saja. Dia kira dia saja mau cantik, bedak sentiasa mau ada, bibir sentiasa mau merah, kan? Alis mata sentiasa mau hijau, mau kuning, mau biru, apa? Mana boleh begitu? Eh? Kena faham. Jadi kesimpulannya, kenapa kita diajar supaya menjaga, memelihara hati manusia, hati makhluk dalam pergaulan, ya, dan niatnya sebagai ibadah kepada Allah SWT. Nah, tadi boleh jawab langsung, tidak langsung, supaya terlepas daripada kita sikap mementingkan diri sendiri. Nah, itu. Okey. Guna kata musannif, maka jadi engkau, ya. Apabila kita menjaga hati sesama makhluk dan niatnya ibadah kepada Allah, maka jadi engkau diperkenan oleh Allah dan manusia. Kita akan jadi orang yang diperkenan. Diperkenan boleh saja diterima, diperkenan boleh saja disenangi. Ya. Diperkenan ai diterima, diperkenan ai disenangi. Boleh saja. Maka jadi engkau diperkenan, ai disenangi, ai diterima oleh Allah dan manusia. Berarti Allah pun terima kita, manusia pun terima kita. Allah pun senang dengan kita, manusia pun senang dengan kita. Nah, hari kita bercakap khusus manusia saja. Ya. Kalau umumnya makhluk. Nah, makhluk pun senang dengan kita. Kita senang dengan makhluk lain pun senang dengan kita. Masya Allah, tabarakallah. Maka katanya, maka
tiap-tiap ketika, maka tiap-tiap ketika sebut olehmu akan Allah. Tiap-tiap ketika, ini orang sebut sentiasa. Tiap-tiap ketika artinya sentiasa. Kan? Sebut olehmu akan Allah. Sebut olehmu, orang sebut zikir. Ya. Zikir itu perkataan Arab, tapi sudah dimelayukan. Sampai-sampai orang sebut sentiasa berzikir dan sebagainya. Nah, adapun makna zikir itu ialah mengingat. Ya kan? Ada terjemahan literal. Zikir artinya menyebut sesuatu secara berulang-ulang. Itu literalnya. Tapi maudhu'nya, tafsirnya, zikir itu adalah mengingat. Ya, mengingat sesuatu. Tidak kira yang diingat itu apa. Kalau kita mengingati Allah, nah itu yang terbaik. Berarti kita mengulang-ulang sebut Allah kerana kita mengingat Allah Subhanahu wa taala. Itu dah disebut sebagai zikir. Jadi katanya maka ketika sebut olehmu ai zikir akan Allah. Jadi kita kena ketika itu tadi dengan sentiasa ya. Sentiasa kita mengingat Allah Subhanahu wa taala. Ya, sama ada mengingat itu dengan menyebut, mengingat itu dengan membaca, mengingat itu dengan apa, dengan apa, dengan apa. Nah itu boleh berlaku saja. Ya. Seperti mana kita faham, mengingat Allah SWT itu boleh saja dengan berdiri, boleh saja dengan duduk, boleh saja dengan baring. Ya, boleh saja dengan apapun. Nah, ini. Okey. Dan katanya, dan buang olehmu takabbur. Dan buang olehmu. Kita buang. Buang, campak, keluarkan daripada hatimu takabbur. Apa itu takabbur? Sombong. Nah, buang daripada kita sombong. Kalau mau sombong, Walid pun boleh sombong dengan kamu orang semua. Betul kan? Apa mengaji pun tidak pandai, lambat. Macam Walid ini, kau tengok Walid ni, kau tengok. Boleh saja kan? Nah, jadi Walid pun tidak boleh sifat takabbur itu. Tidak boleh. Kan? Kerana takabbur itu artinya sombong. Sombong itu punca kepada kafirnya iblis selama-lamanya. Seperti mana kita selalu sebut. Dan sombong itu punca kepada rosaknya hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala antara lain. Nah, jadi tidak bolehlah, siapa pun tidak boleh sombong lah, mau sombong apa? Nah, begitu. Ya. Okey, jadi katanya buang olehmu. Buang artinya jangan kasih ada. Ya, jangan biarkan sombong itu bertempat di dalam perasaanmu. Mau sombong apa? Sombonglah sebab aku cantik lebih, aku handsome lebih. Nah, kadang-kadang manusia ini dia boleh sombong dengan hal-hal begitu. Kan? Karena aku harta lebih, kerana aku pandai lebih dan sebagainya. Jadi dengan sebab itu dia sombong. Nah, sesungguhnya orang-orang yang sombong dia terlupa bahawa Allah Subhanahu wa taala lah yang memberikan segala-galanya. Itu bab pasal ke depan kita akan berbincang tentang hak Allah Subhanahu wa taala. Jadi sombong untuk apa? Kita sendiri pun dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cantik kah, handsome kah, pandai kah, apakah, semuanya dipinjamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, betul. Nah, kamu sombong buat apa? Ya kan? Dan Allah SWT bukan saja meminjamkan kepada kita, bahkan menguji kita dengan apa yang dipinjamkan. Orang pandai diuji dengan kepandaiannya. Ya. Orang bodoh diuji dengan kebodohannya. Orang kaya diuji dengan kekayaannya. Orang miskin diuji dengan kemiskinannya. Betul kan? Nah, jadi kau mau lepas apa? Gitu. Dan apa pentingnya kita sombong? Kalau itulah keadaannya kita. Nah, lebih baik kita merendah diri. Gitu kan? Okey. Jadi katanya, dan buang olehmu takabbur ai sombong. Dan ajaib, perkataan ajaib ini Walid sebut ujub. Karena itu istilah lazim di dalam teks-teks ilmu tasawuf ya. Dan ajaib, ai ujub. Ujub artinya hairan dengan diri sendiri. Hairan dengan diri sendiri. Tahu kan dia heran. Ya, dalam bahasa Arab disebut ta'jub, ujub. Ya. Dia heran dengan diri sendiri. Kenapa aku cantik ya? Ya kan? Kenapa aku handsome?
Ini perasan lah. Ini bahagian daripada perasan sebenarnya. Perasan artinya apa? Makcik, perasan artinya apa? Kau lah. Apa? Banyak sudah boleh pesan. Perasan artinya rasa dan perasaan yang salah. Itu dipanggil perasaan. Nah, jadi rasa dan perasaan yang salah itu dia dipanggil perasaan. Jadi kita jangan perasan. Kita perasan kita cantik, kita perasan kita handsome, kita perasan kita kaya, kita perasan itu, perasaan ini, perasaan itu. Padahal semua itu adalah rasa dan perasaan yang salah. Itu termasuk di dalam ujub, ya. Termasuk di dalam ujub. Dalam tafsirannya ujub itu tercengang dengan diri sendiri katanya. Jadi tercengang itu artinya dia merasakan dia hebat, dia merasakan dia bagus, dia segalanya dia. Akhirnya berlakulah dipanggil syirik ananiyah. Nah, itu tentang syirik ya, pengajian kita tentang syirik. Dia panggil syirik ananiyah. Syirik dengan diri sendiri. Nah, istilahnya aku, keakuan. Akulah pandai, akulah bijak, akulah cerdik, akulah kaya, akulah itu, akulah ini, aku. Nah, sampai-sampai menenggelamkan Allah Subhanahu wa taala. Padahal hakikatnya aku tidak ada. Betul? Kita bukan ada. Bedah pun tak ada, melainkan Allah Subhanahu wa taala beri kepada bedah. Betul? Beri comel. Allah Taala beri, kalau Allah Taala beri tak comel, buat kena. Betul tak? Kan payah pun dia bagi tumbuh jerawat pun 10 butir kat muka ni, hilang comel hello ni. Tumbuh jerawat batu. Sop-sop remuk. Tumbuh. Hilang comel. Allah Subhanahu taala punya hak, dia boleh buat macam. Tu. Jadi dia pinjam comel bagi kita. Kita pun comel berdarah tak tahu nak royak lah. Dia duk royak cermin. Mau comel tak? Aku comel tak? Ada sembang dengan cermin. Contoh. Okey. Itu perkataannya apa? Ujub ya. Kalau sebut ajaib mungkin bertentangan dengan istilah yang digunakan dalam ilmu tasawuf ya, secara lazim. Nah, kalau sebut ujub, nah itu lazim saja. Jadi ada dua hal di sini. Buang olehmu. Kena buang dua-dua. Satu namanya takabur. Maknanya sombong. Dan lagi satu yang kena buang adalah ujub. Yang maknanya heran dengan diri sendiri. Ada juga yang menyebut merasa diri, merasa yang kita pakai tadi lah, yang kita sebut tadi ananiyah itu. Keakuan itu. Nah, kedua-duanya perlu buang. Sombong menyebabkan kita kufur, ujub menyebabkan kita syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hakikatnya dua-dua membawa kepada kufur. Na'udzubillah, mudah-mudahan Allah pelihara kita ya. Dan buang olehmu takabbur, sombong dan ajaib ay ujub. Daripada Baitullah katanya. Daripada Baitullah ruhaniyah. Baitullah ay Baitullah ruhaniyah, yakni pada hati kamu. Jadi Baitullah ruhaniyah itu adalah istilah falsafi ya, istilah falsafi kepada hati kita. Jadi hati kita itu kadang-kadang dalam kerohanian disebut Baitullah. Perasaan kita itu dalam kerohanian disebut Baitullah. Ya, sekadar nama. Jangan pelik pula, nanti pelik pula. Baitullah itu di Makkah saja. Ya, di Makkatul Mukarramah, tanah haram saja. Ini tiba-tiba hati pun sebut Baitullah, kita pelik. Sekadar istilah. Ya, kan? Nah, kenapa? Karena di hati itulah tempatnya tajalli kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ya. Di hati itu tempat kita nampak, tempat kita melihat dan nampak kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi nampak kebesaran Allah Subhanahu wa taala itu di hati. Di mata ini mungkin biasa saja, kan? Tapi tempat yang kita nampak itu adalah di hati. Sebab itu dipanggil apa ya? Dipanggil basirah, ya kan? Dipanggil basirah, yaitu pandangan mata hati. Dan Allah pun menggunakan istilah itu di dalam
ayatnya yang buta itu bukanlah mata mereka, berarti mata kasar mereka, tetapi yang buta itu ialah apa yang ada di dalam dada mereka. Nah, artinya hati. Hati yang buta. Buta artinya tidak jelek, tidak nampak apapun. Okey. Guna katanya supaya jadi engkau daripada rijalullah. Ya. Supaya jadi engkau daripada rijalullah. Atau kata lainnya supaya kita termasuk di dalam rijalullah. Ini perkataannya. Rijalullah, perkataan rijal itu maknanya lelaki. Jadi dhabitnya apa? Rijalullah lelaki, lelaki Allah, yakni para wali Allah. Dinisbahkan kepada rijal yakni lelaki atas i'tibar maqam, bukannya atas i'tibar jantina. Okey. Kerana barang siapa yang bukan wali Allah, bukanlah lelaki dan perempuan. Yang sampai pada makam kewalian adalah rijalullah. Itu dia punya babitnya, nota kaki. Tapi Walid permudahkannya, rijalullah adalah tangga-tangga untuk sampai kepada ahlillah. Ya kan? Jadi ada istilah-istilahnya. Jadi Walid kasih tahu maklumatnya supaya kita sekurang-kurangnya ada maklumat. Di sini adalah ahlillah. Ya. Ini tempatnya tinggi ini. Nah, sebelum sampai kepada ahlillah itu, dia ada disebut dengan rijalullah. Ya. Sebelum sampai kepada rijalullah itu, sampai, kita gunakan istilah sampai. Sebelum sampai kepada rijalullah itu, ada istilahnya ahli apa? Kurang-kurangnya 4 tahap. Ahli zikir. Ahli zikir. Nah, sebelum sampai kepada ahli zikir itu, ahli fikir. Nah, ini istilah-istilah ya pada menunjukkan tangga-tangga pendakian. Nah, ini 1, ini 2, ini 3, ini 4. Ada lagi, ada ulama yang menggunakan banyak lagi istilah yang berkaitan. Dia sebut ahli riyadhah lah, ahli mujahadah lah. Jadi mereka memasukkan banyak. Ya. Tapi kita kirakan yang besar ya, perkara besar dalam perjalanan kita untuk sampai kepada ahlillah. Ya kan? Jadi semuanya itu kita notakan sebagai 4 saja. Dan semuanya ini disebut sebagai orang-orang kerohanian. Ya, orang-orang kerohanian. Nah, jadi sekurang-kurangnya ada 4 betul lah. Ahli fikir. Nah, itu terkait dengan ilmu. Kemudian disebut ahli zikir. Terkait dengan amal, beramal. Kemudian masuk dia kepada rijalullah. Itu istilah yang kita jumpa tadi, rijalullah. Ya. Dipanggil, ayolah, macam disebut di sini pun sama saja. Orang-orang yang sedang mendaki ke tahap ahlillah. Itu. Jadi ahlillah itu artinya kesempurnaan. Okey. Supaya jadi engkau daripada rijalullah. Dan merendahkan dirimu bagi Allah. Ya. Dan merendahkan dirimu. Berarti kita merendahkan diri kita bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, ini tentang bagi Allah, untuk Allah, kerana Allah. Ya kan? Jadi kita pun perlu membina diri kita, buang takabur, buang ujub, supaya kita mendaki tangga-tangga untuk sampai kepada ahlillah dengan merendah dirimu bagi Allah. Maksudnya begitu. Jadi kita tidak mungkin boleh naik tangga-tangga ini dengan kesombongan, tidak mungkin. Tidak mungkin kita boleh mendaki tangga-tangga ini dengan ujub, dengan takbur, dengan sombong dan dengan ananiyah. Tidak mungkin. Nah, itulah maksudnya. Jadi dengan sombong
Kita tidak mungkin mencapai satu tangga pun. Ya kan? Dengan ujub kita tidak mungkin sampai satu tangga pun. Apalagi untuk mencapai kepada yang keempat itu ahlillah. Jadi ringkasnya, sombong dengan ujub ini tidak membawa kita kepada Allah. Jadi sebaliknya, menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Nescaya kata musannif, nescaya dapat engkau padanya, nescaya nescaya dapat engkau padanya akan sampai kepada Allah. Itu yang boleh sebut tadi. Ya. Nah, kalau berlaku kepada kita dengan membuang takabur, ai sombong, dengan membuang ujub, ai hairan pada diri sendiri ataupun ananiyah yang kita sebutkan tadi, kan, ini akan menyebabkan kita sampai di tangga rijalullah. Ya, menyebabkan kita sampai di sini. Nah, sekarang kita mungkin berada di sini. Sekarang mungkin kita berada di sini dan di sini. Mungkin. Nah, dengan buangnya takabur, dengan buangnya ujub, kita mungkin sampai di sini. Begitu. Ya kan? Dan sampai di sini adalah asas kepada kita masuk di dalam ahlillah. Ya. Masuk di dalam ahlillah. Dan apabila kita masuk di dalam ahlillah katanya, nescaya dapat engkau padanya akan sampai. Nah, itu istilahnya. Nescaya dapat engkau padanya, pada kedudukan rijalullah itu tadi ya. Padanya nya rijalullah, nya kedudukan rijalullah itu sampai kepada Allah. Nah, adapun perkataan sampai ini syubhah. Kita cuma ada dua saja perkataan untuk mengelakkan kita daripada syubhah. Satu, Allah terima diri. Yang kedua, sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kedua-dua itu dimaknakan dengan sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi, sampailah kita kepada Allah. Artinya sampailah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan sempurna hubungan dengannya. Masya Allah. Nah, jadi tentang diterima oleh Allah itu satu hal. Ya. Takut kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bimbang kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah ada dalil tentang Allah terima tidak terima? Ya. Justru ada dalil yang menunjukkan bahawa ada manusia yang diterima oleh Allah dan ada manusia yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana menuntut kita apa? Di sana menuntut kita supaya berhati-hati, berjaga-jaga, ya kan? Supaya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi setiap kita perlu ada dalam fikiran, perlu ada di dalam perasaan kita berkaitan dengan Allah menerima ataupun tidak menerima diri kita. Jadi jangan kita remehkan soal Allah terima atau tidak terima. Banyak orang yang matinya kafir. Ya. Banyak orang yang kesudahan hidupnya kafir. Kesudahan hidupnya syirik. Kesudahan hidupnya munafik kepada Allah SWT. Yang menyebabkan Allah tidak menerima di dunia, Allah tidak menerima di hari akhirat kelak. Ya. Nah, jadi kesimpulannya berhati-hatilah supaya kita termasuk orang-orang yang diterima oleh Allah dan terbaik adalah sempurna hubungan dengannya. Semua itu kuncinya adalah ahlillah. Ya. Kuncinya adalah ahlillah. Sehingga ahlillah itu dimaknakan dengan orang-orang Allah. Maksudnya orang-orang yang diterima oleh Allah dan orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah maksudnya. Jadi kita perlu berhati-hatilah supaya kita tidak termasuk orang yang ditolak oleh Allah. Ya. Supaya kita tidak termasuk orang yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada banyak manusia yang Allah Subhanahu wa taala tolak. Allah Subhanahu wa taala tidak menerimanya. Dan jangan kita menjadi sebahagian daripada mereka. Ya. Marilah kita menjadi orang yang diterima oleh Allah. Orang yang sempurna hubungan dengan Allah
Kenapa? Karena itulah anjuran baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ya, anjuran. Okey. Jadi mudah-mudahan dengan selesainya fasal menghinakan diri bagi kebesaran Allah ini menjadi bahagian daripada ilmu secara falsafi, ya. Boleh sebutkan, boleh ulang sebut secara falsafi, dari sini akan mengembangkan banyak perkara lagi. Ya, sekurang-kurangnya kita dapat menanggap falsafahnya. Kenapa, mengapa kita perlu menghinakan diri, ya, terhadap Allah, di hadapan Allah atau apa saja istilahnya. Okey. Nah, kemudian kata musannif rahimahullah taala, pasal pada menyatakan fakir hakiki kepada Allah. Jadi masuk pasal baru, musannif mau membincangkan kepada kita tentang fakir. Ada dua istilah yang berbeza. Satu fakir, satu lagi hakiki. Ya, fakir artinya tidak memiliki apapun. Fakir daripada perkataan fuqara. Faqirun artinya tidak memiliki apapun. Itu makna fakir. Nah, kemudian disebut hakiki. Hakiki, perkataan hakiki ini berkaitan dengan hak. Seperti mana yang kita dasarkan, ya. Ilmu pada hakikatnya membincangkan dua hak. Satu disebut hak Allah. Lagi satu disebutkan hak makhluk. Ya, nah, pada dasarnya begitu. Disebutkan hak makhluk. Okay? Jadi hak makhluk itu ada yang hak makhluk itu terpecah lagi. Hak makhluk itu pertama Nabi Rasul. Ya. Yang kedua umat manusia dan sebagainya. Ini tentang hak makhluk. Jadi dua, satu tentang hak Allah, lagi satu tentang hak makhluk. Jadi apabila disebut fakir hakiki, nah itu menunjukkan hak makhluk, karena fakir itu makhluk, sedangkan Allah itu ghani. Ya. Allah itu maha kaya, terkaya. Innallaha ghaniyun wa antumul fuqara. Itu Al-Quran, ya. Innallaha ghaniyun, sesungguhnya Allah SWT itu maha kaya, terkaya dan sebagainya. Wa antumul fuqara, dan kamu wahai manusia khususnya dan jin fuqara. Itu fakir. Fakir artinya tidak memiliki apapun. Itu fakir. Dan itulah hakikinya, yang hakiki bagi makhluk. Fahamkah? Ya. Jadi fakir hakiki, nah itu hakikatnya bagi makhluk. Papa kedana. Hakikat bagi makhluk itu fakir, fuqara. Hakikat bagi Allah Subhanahu wa taala itu kaya, terkaya. Nah, jadi kita jawab di sini. Nah, apa hakikatnya Allah? Hak itu kemudian disebut hakikatnya. Apa itu hak Allah? Terkaya. Ya, karena dia memiliki segala-galanya mutlak. Apa haknya makhluk? Nah, hakikatnya makhluk itu terpapar. Jadi perkataan terpapar itulah yang disebut sebagai fakir. Dengan makna tafsiran tidak memiliki apapun. Ya kan? Jadi kita makhluk ini tidak memiliki apapun. Kau ada apa? Kita ada apa? Faham tak beda? Mau ada apa beda? Mau ada apa lidah? Mata tak comel. Bukan matamu. Bukan. Hak siapa? Bagi faham gitu, bagi nampak gitu. Beda. Mau ada apa? Lu akan molek fikir nak ngaji buah mu. Bukan hakmu eh? Tak, hak siapa? Hak Allah. Senang. Jadi zahirnya, batinnya, apa saja semua hak Allah Ta'ala belakang. Termasuklah nyawa kita hidup cukuh ini. Oh, hak Allah SWT. Allah boleh ambil esok, dia nak ambil boleh dah. Tapi kita tak minta doa gitu lah dia. Kita minta doa balik, selalu doa panjang lah umur anak-anak murid ni belajar sampai pandai. Boleh klik pergi mengajar pula kampung. Boleh doa gitu. Tapi orang-orang yang tak kenal doa tu, dia tuang gitu lah. Nak buat kena.
Hak terkena doa tu, masuk doa tu Allah Taala makbul doa tu dia marilah pula. Dia guna-guna kita pun tak tahulah kan. Nah, ini macam itulah. Jadi kita sesungguhnya tidak memiliki apa-apa. Tak ada apa. Tak ada apa satu yang kita boleh kaitkan dengan ni hak aku. Tak ada. Jadi kalau tak ada apa langsung tu, dia kata fakir tu. Betul lah kita ni fakir. Itu maknanya tu. Bukti apa kata kita tak ada apa? Kita kan boleh buat tanpa pun. Kita kan boleh buat tanpa pun, melainkan dengan diizinkan oleh Allah. Kalau kita boleh buat sesuatu, walik tak mahu mati. Ya, mati sakit orat pun aku tak mahu. Kena sakit orat, saat ni berasa nak demam, saat ni berasa aku ni aku tak mahu. Kalau kita boleh buat, kita kat tu tak mahu langsung. Tak mahu sekali, tak mahu sakit, tak mahu duk demam, tak mahu duk apa. Satu. Nombor dua, tak mahu tua. Kau duk muda dia. Duk handsome. Orang balik kata handsome. Kan? Kau duk handsome sedia. Jadi, tak mahu. Tapi kita tak boleh buat. Sebab apa? Sebab hak Allah. Allah saja boleh buat apa yang dia nak buat. Kita tak boleh. Kalau ada pun ikhtiari. Ikhtiar kita gutu ni. Itu ikhtiar dengan izin Allah. Ya kan? Allah Ta'ala tak izin, tak boleh juga. Nak ayat kata mutlak kuasa Allah SWT. Mutlak hak Allah SWT. Jadi kesimpulannya, berdasarkan kepada topik yang kita nak sambung ni, menyatakan fakir hakiki. Nak cerita kata kita ni sebenarnya tak ada apa. Di tahap tu. Sebagai falsafinya, sebagai falsafahnya dalam hal kehambaan. Nanti kita bercakaplah tentang itu. Dalam hal kehambaan, dalam hal hamba, kita ni sebenarnya tidak tentang apa-apa. Semua hak Allah Ta'ala belakang. Sebab itu Allah Ta'ala akan tanya balik pasal mata kita, pasal telinga kita, pasal otak kita, pasal apa, pasal reta benda kita, pasal semua Allah Ta'ala akan tanya balik. Dan kita nak kena royak, nak kena cerita kat Allah SWT satu persatu. Padahal Allah Ta'ala maha tahu. Allah Ta'ala maha tahu. Kan Allah Ta'ala tak tahu. Tapi namanya interaksi antara makhluk dengan Allah ni, Allah akan tanya kita satu-satu. Sekurang-kurangnya 5 perkara Allah Ta'ala akan tanya kita. Itu hadis Nabi SAW. Betul kan? Umur kita. Dia pinjam kat kita umur. Mu buat apa dengan umur mu? Bedah Ya Allah. Mu buat apa dengan umur yang ku beri kamu? Mu nak jawab apa? Aku ten ni ku menyegak. Ten ni ku buat begini. No. Kan? Ten ni aku pergi mengaji. Sekurang-kurangnya boleh lah. Mengaji apa? Allah Maha tahu. Mengaji nak kenal Tuhan gini. Nah, Allah pun bagi keampunan kat kita. Macam tu boleh lah. Ni ten ni karaoke. Ten ni apa? Samalang. Ten ni semua jahannam belakang. Itu. Faham tak? Azrin faham tak Azrin? Azrin mana lebih senang? Boleh cakap baling kah? Boleh cakap buku kah? Lebih senang faham kat mana? Buku? Okey, tak apa. Boleh guna semua bahasa buku pun guna, bahasa baling pun guna, bahasa Sepanyol pun guna, bahasa Perancis pun guna. Biar lagi. Okey. Habis tentang itu, jadi sekurang-kurangnya daripada tajuk ni kita faham dah. Kita nak belajar tentang diri kita yang pada hakikatnya fakir, dan sekaligus untuk mengenal Allah SWT yang pada hakikatnya kaya. Begitu ya, dari segi tajuknya. Kemudian kita akan sambung nanti insya-Allah. Hai saudaraku, sucikan olehmu akan hatimu bagi Allah daripada mensertakan amanah Allah SWT. Semaqal Allahu a'lam. So pagi mengaji ya. Jangan kata wali tak bagi peringatan. Hari ini ramai tak mengaji tadi pagi. Orat lah. Kepala lah. Tidur tak sedap apa lah. Aduh. Wali sebut nama Bedah, nama Liza, nama siapa tadi aku sebut. Mikrofon ni pang. Dengar habis kapung. So dia mau tanya hak benar satu Bedah tunjuk tu.
Biar lagi. Padan. Sapuan pun sebut kat bagi tadi. Sapuan pun sebut kat. So sapuan bagi tanya, hak mana sapuan? Tunjuk kat tu. Tak boleh buat benda tu. Kata. Kalau subuh tak mungkin mayang, tak boleh buat benda tu. Tak kira. Kali ni aku sebut seorang-seorang. Okey, ada soalan kah? Kita tunggu lagi 10 orang, 11 orang pun. Kita tunggu lagi 11 orang untuk kita grup semula dan Walid akan mengajar tasawuf Islami ya. Tasawuf Rabbani, tasawuf ilahi dan tasawuf insani. Itu dia punya basic dia kena belajar. Walid akan mulakan pelajaran baru, ulang balik. Kita anggap saja Badli dengan Kimi sudah terkorban. Tinggal kita saja yang cerdas sikit, yang cerdik sikit ni insya-Allah. Kita akan memulakan mula-mula pelajaran tasawuf Islami. Pada Walid rasanya sangat penting supaya kita boleh pergi satu tahap. Kalau tak mula yang tu kita tak tahu nak buat apa. Ya, boleh duk perhati tengok macam gaya apa ya? Macam gaya kita jatuh di satu tempat, kita pun tak tahu nak buat apa. Jadi macam tu. Kan? Terima hal ni tak kena, terima hal ni tak kena. Fikiran kita jadi rendah. Dengan tahap berfikir kita rendah. Jadi Walid terpaksa kena ulang balik grup ni, setting satu grup balik, ulang balik tasawurnya. Ambil daripada awal sampai naik. Kalau tidak blur. Dia sebenarnya mengaji itu sekolah rendah ya. Di sekolah rendah pun kena bawa balik juga. Kalau tidak tak nampak jalan. Tujuan sekolah rendah, sekolah menengah tu nak bagi nampak jalan kita nak pergi itulah. Dia memang macam tu. Bila kita tak nampak jalan kita nak pergi macam mana, itu jadi payah. Buntu. Betul. InsyaAllah. Wallahualam. Ada soalan? Ada? Ya. Ilmu kalau disandarkan kepada makhluk adalah makhluk. Tapi kalau disandarkan kepada Allah maka dia qadim. Adapun ilmu yang disandarkan kepada Allah dia tidak bernama tauhid fiqh tasawuf, dia tak nama lagu tu. Dia sebut ilmu saja. Tapi bila disandarkan kepada makhluk, maka ketika itu dia makhluk. Tadi dia balik kalau sandar kepada Allah SWT dia tak ada nama tauhid, nama fiqh, nama tasawuf. Dia nama ilmu. Allah bersifat dengan ilmu. Itu kan? Jadi di bawah ilmu Allah SWT itulah baru mai kepada makhluk. Baru nama-nama macam-macam. Jadi persoalan mahdi itu ilmu tauhid, ilmu fiqh, ilmu tasawuf itu makhluk kan? Qadim, betul kan? Jadi kalau dah di sisi makhluk, disandar kepada makhluk, maka dia adalah makhluk. Begitu. Tapi kalau disandarkan kepada Allah SWT, dia adalah qadim. Sempurna. Dengan makna sempurna kita sebut mudah. Ada begitu. Ada juga pertanyaan itu dibahaskan oleh kelompok Mu'tazilah. Tapi Mu'tazilah ni kerana dia meletakkan akal di tinggi. Wahyu kata macam mana, hadis kata macam mana, dia tinggal dia pakai akal dia. Jadi dia mengatakan ilmu itu makhluk. Jadi kalau ilmu Allah SWT makhluk, jadi Allah nak kita nak letakkan apa? Betul tak kan? Macam itulah. Sebab itu Mu'tazilah. At the end dia mengatakan Allah tak ada sifat. Sebab dia nak mengiyakan penafian dia bahawa Allah bersifat dengan ilmu tu, dia dah sandarkan makhluk. Allah Ta'ala tu, ilmu Allah SWT itu lemah. Dia dah sandarkan begitu. Maka dia berhujah macam tu lah tadi. Dia terpaksa berhujah macam tu. Sebab itu antara andaian Mu'tazilah, dia kata Allah SWT ciptakan alam semesta ini dalam keadaan dia tidak tahu. Kemudian bila alam semesta ni berlaku, contohnya manusia tu berlaku, terjadi, baru dia tahu manusia tak boleh begini. Dia buat macam ni pula, dia buat macam ni pula, dia buat macam ni pula. Mu'tazilah dia berhujah lagu tu. Sebab itu dia kata ada ayat nasakh, ada ayat mansukh. Kan? Itu bahayanya Mu'tazilah ni. Pada hakikatnya, pegangan kita Allah SWT Maha tahu lah. Dan
pengetahuannya, tahunya, ilmunya itu mutlak. Bila sebut mutlak, artinya ilmu kita ni semua benang di dalam ilmu Allah SWT tu je. Jadi hak Allah itu qadim, hak kita tu baharu. Begitu saja. Jelas nama dia? Okey. Wallahu a'lam. Lain? Siapa nak tanya apa? Tak ada apa? Hari ni okey. Pagi tadi pening kepala. Ada muntah-muntah tak? Muntah-muntah tak? Tak ada. Tak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasul. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين انعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم